So pryd dechreuais i, bod fi'n siarad iaith gyntaf Ydych gyda'n plant i a'n teulu i gyd, oedd e'n bwysig bod pryd dechreuais i yn y swydd hyn, bod fi'n gwella'n Cymraeg i. So, fi'n credu bod siarad Cymraeg Ydych a siarad Cymraeg i myfyrwyr yn gwaniath i rhywun falle sydd wedi erioed dysgu yn Cymraeg. So fi'n deall bod e'n anodd i rai o'r myfyrwyr i dod yn used i siarad Cymraeg. So beth nes i yw, tra bod fi yn wneud TAR, o'n i wedi wneud Action Research Project. A yr Action Research Project yn amdano fel gallwn ni infiltrato fwy Cymraeg mewn y dosbarthu. So oedd e'n bwysig i fi bod pob lefel o Cymraeg mae'r myfyrwyr yn defnyddio yn cael ei defnyddio gyda'i gilydd mewn y grŵp criw Cymraeg. Weles i bod lot o'r myfyrwyr yn bylon gweithio dy gilydd yn grwpau a bod dodi fel lefel 1 Cymraeg a second language Welsh mewn dy gilydd yn really wneud y profiad yn well i'r myfyrwyr. Blwyddyn hyn, dwi wedi cymryd man fel form group, so tutorial group, a fi wedi bod yn lwcus iawn i cael grŵp sy'n hollol Cymraeg. Nawr, pryd siarad sydd â haf, cwpl o wythnosau yn ôl amdano hyn, oedd e'n popeth yn gret a pawb yn bylon siarad Cymraeg, pethau fel yna, ond ni wedi cyweld ar ôl cael cyfarfod gyda'r grŵp Saesneg bod mae rai o'r grŵp Saesneg yn teimlo bod maen nhw ddim yn cael hanner y Cymraeg bydden nhw yn cael os oedd myfyrwyr wedi cymysgu. So, blwyddyn nesaf, ni yn ti heddi yn meddwl bod ni'n mynd i'n nôl fel mixed classes. So, ni moyn siarad i chi amdano adnoddau fi wedi defnyddio'r 3 blynedd diwetha. So, fi wedi gwneud slides i chi, so os na fi siarad o'r sgrin, a siarad â chi trwyddo nhw gyd wedi. So, fi wedi mynd trwyddo profiad i dechrau addysg, dosbarth tutorial criw Cymraeg a cyflogaeth yn eich pwnc. So, beth hefyd o'n i moyn siarad amdano, beth sydd wedi gweithio i fi yw yr employability, so cyfloga diwedd sgiliau sy'n dod gyda defnyddio Cymraeg, a gyda mae yna list o links gyda fi os mae rhywun eisiau nhw, ar pham mae hwn yn bwysig yn Cymru. So, un o'r pethau fi wedi gweld sydd yn dod drosto'n dda gyda'r myfyrwyr yw gweithio nhw amdano hyn. So, adnoddau gyntaf. Hwn yw un fi'n defnyddio lot. So, porth adnoddau Coleg Cymraeg Cenedlaethol. So, pryd bych chi'n mynd i'r sgrin gyntaf, bych chi'n gweld y llun hyn. Chi'n cael dewis eich pwnc chi. Pwy lefel. So'r pethau fi wedi defnyddio fan hyn yn barod yw barod ar gyfer prifysgol. Na mae hwn wedi helpu 2 o'r myfyrwyr i dod i mewn UCAS forms a defnyddio'r adnoddau ar hyn i helpu gyda'r Cymraeg. Mae hefyd lot o wybodaeth ar lefel 2, beth i fi'n dysgu. Mae fe'n helpu, a fi'n credu bod lefels arall arno fe hefyd i pwnc sgwiniaeth, ond mae fe'n helpu i mapio mas ffordd i cael Cymraeg mewn eich gwersi chi. So, fel i cyflwyno'r Cymraeg mewn eich pwnc chi, which is totally brilliant. Mae fe hefyd, mae posteri Cymraeg arno nhw sydd yn helpu gyda termau Cymraeg yn eich pwnc. So, pwy efo pwnc chi'n dysgu, mae yna adnoddau amazing ar y link hyn and super impressed. Cysill ar-lein fi'n defnyddio. So, sillafu a treigladau. Achos, fel o'n i'n gweud, pryd eithaf sy'n mynd i'r posyn nhw gwy erioed wedi dysgu yn Cymraeg. So, pryd eithaf sy'n mewn, oedd fel learning curve, dy fe. So, dyma un o'r
adnoddau fi wedi defnyddio ar-lein. Mae hwn yn helpu chi gyda'ch cyfieithu a hefyd ac treigladau. So chi'n cael hwnna ar Google Translate. So gyda'r treigladau yn treiglado, os mae hwnna'n neud sens. A mae hwn just chi'n copy and paste eich beth bynnag chi'n ysgrifennu mewn, dod i fe mewn ar-lein a mae fe'n treiglado a cyfieithu popeth i chi'n barod. Gwiadur. Nawr, dwi'n defnyddio hwn am geirfa anodd i'n disgyblion ni, a hefyd rwy'n dod i'r linkin lan ar y classroom, a wedyn maen nhw'n defnyddio hwn trwy'r flwyddyn academic i nhw yn dod yn iws i wneud eu cyfieithu nhw'n unan. So fi wastad yn gweithio nhw, so'n gwybod y geiriau Cymraeg i popeth, a os maen nhw yn wneud y gwaith eu unan yn cyfieithu, mae fe fwy, it's more likely to kind of synco mewn i'ch pen nhw, yma. So ar hwn, mae hwn yn hefyd yn defnyddio plurals, which is lluosgau. So sim geiriadur arall ar-lein sydd yn mynd i defnyddio'r lluosgau o the plurals for you. So this is a really good one. Hwn, llwydraeth Cymru, so byd term Cymru. Nawr, mae hwn yn perffaith i chwilio, so mae'n peiriau'n chwilio am eich termau, am eich pwnc chi. Nawr, mae fe'n tyma bach yn limited, fel mae popeth rai weithiau os chi moyn neu pethach yn Cymraeg, ond mae fe'n bwysig a helpu d'eich subject points chi. Teclyn iaith Cymraeg, dyma the fine favourite o'n fi. So, mae apiau ar hwn sy'n helpu chi gwella'ch Cymraeg. So, os ych chi fel fi, yn dechrau mas, ti'n siarad Cymraeg adref, a fel chi chi gweld, nid yw'n Cymraeg i'n perffaith o gwbl, ond y fwy fi'n defnyddio'r Cymraeg yn y dosbarth, ond y fwy fi'n defnyddio'r teclyn Cymraeg, yr teclyn iaith, fi chi gweld bod y lefel yn Cymraeg yn mynd lan. A fi wastad yn gweithio myfyrwyr fi, un peth fi wastad yn gweithio nhw yw, mae'n bwysig, os mae'r Cymraeg ddim yn dda, neu mae'r Cymraeg yn gred, bod nhw'n defnyddio'r Cymraeg, na beth sy'n bwysig, even os mae fe'n siamai yn y bore, neu prynawn dan y prynawn, mae fe'n rili bwysig bod maen nhw'n defnyddio fe. A hefyd, fi'n gweithio nhw amdano profiadau i wedyn ni, bod fi'n defnyddio fe, fi'n gwella, a fi'n gweld y gwaniaeth yn y gwaith Cymraeg fi'n dod i lan. So wedyn, pryd dechreuais i yn y swydd hyn, gaethais i mentoring program gyda'r Sgiliaith sy'n gweithio gyda Coleg Cymraeg Cenedlaethol, a wnaethais i mynd ar-lein a cwrdd gyda'r mentoraeth, a oedd hi'n ffantastig. Oedd hi wedi helpu fi gwella fel o'n i'n gweld bod fi'n siarad, achos rai weithiau, mae fel self-belief ydw e, a ti'n meddwl bod rhaid i popeth fod yn perffaith a mae rhaid i popeth fod i certain standard. Ond gyda ni yn Coleg Ydych, mae yna basic, better, sa'n cofio fe, 3 Bs, right? A mae'n bwysig bod bod chi'n gweithio ar un lefel, bod chi wastad yn defnyddio'r adnoddau yn sy'n ar-lein i chi cael gwella. Sian dwi, a dwi'n rheolwr ar Sgiliaith. So mae Sgiliaith yn adran arbennig fan hyn yn grŵp llanrullo Menais. Da ni wedi lleoli yn y Gogledd, a da ni'n arbenigo o ran addysg dwyieithog, so cefnogi tiwtoriaid ac aseswyr i ddysgu ac asesu dysgwyr yn ddwyieithog, boed nhw yn siaradwyr Cymraeg a'i beidio y dysgwyr neu'r staff. Felly, be dwi'n gobeithio gwneud efo chi heddiw ydy rhannu chydig o top tips o pethau allwch chi fod yn gwneud i gefnogi'ch dysgwyr i gwblhau gwaith nhw yn ddwyieithog. So dim ots os ydyn nhw
yn siaradwyr Cymraeg rhugl, neu'n ddysgwyr, neu ddim yn gwybod dim byd, jyst ychydig o bethau allwch chi fod yn gwneud yn y dosbarth i'w annog nhw i wneud rhywbeth yn y Gymraeg. Okay? Dyna lle da ni arni. Be wna i hefyd ydy rhannu chydig adnoddau efo chi. Haf, dwi'n ama fyddi di'n rhannu'r cyflwyniad ar ôl y sesiwn byddi. Felly, so unrhyw delweddau yn lluniau da chi'n weld yn y cyflwyniad, mae rheini yn efo hyperlinks wedi cysylltu efo nhw, so fyddwch chi'n medru mynd ati i lawrlwytho'r adnoddau a cael gafel ar adnoddau i ddefnyddio yn eich dosbarthiadau eich hunain. Felly, just i ni ystyried yn gyntaf ynte. So, ydw i'n iawn yn meddwl na dim ond Grug a Liz sydd efo ni pnawn yma. Okay. So, yn hytrach na mynd ar Padlet, na ni jyst cael sgwrs yn sydyn, felly yn eich barn chi neu yn eich profiad chi hyd yma yn y dosbarth, pam dydy myfyrwyr weithiau dewis peidio gwneud eu gwaith yn y Gymraeg? So mae gennych chi dysgwr sydd yn medru siarad Cymraeg, ond yn aml iawn maen nhw'n dewis peidio chyflwyno eu gwaith nhw yn y Gymraeg. Ydych chi wedi meddwl yn barod am rhesymau posib dros hynny? Fi wedi gweld, Sian, blwyddyn hyn, bod mae yna lot o myfyrwyr wedi dod o ysgol Cymraeg i gyd. Maen nhw wedi dod i'r coleg a mae opsiwn gyda nhw wedyn i wneud e'n Cymraeg neu Saesneg, a maen nhw'n ffindo bod e'n rwyddach, especially yn pwnc fi, iechyd y gofal, bod maen nhw moyn wneud e'n Saesneg. Ond pryd wedyn ni dwi'n mynd mewn i'r employability skills, mae hwnna wedyn ni'n helpu nhw dod rownd. Ond fi'n credu achos maen nhw wedi gwneud popeth yn Cymraeg hyn ni, fi'n credu bod nhw'n meddwl, reit, fi wedi cael digon, amser i chael change. Achos mae'r opsiwn na gyda nhw. Neu beth fi wedi gweld, mae'r opsiwn dyn nhw, so na pam. Yn ysgol, dim opsiwn. Na. So weithiau ti'n cael hynny dwt o ran, dyn nhw wedi cael y dewis o'r blaen. So mae awyrgylch coleg yn hollol wahanol, dydy, a maen nhw'n cael dewis. Ac maen nhw'n dewis peidio gwneud. Weithiau. So, ti di holi nhw pam, Greg? Pam dyn nhw'n eisiau gwneud yn Gymraeg? Wel, mae fel ni'n gweud cyn bod ti'n dod ar, mae blwyddyn hyn ni wedi trial wneud tutorial grŵp dy fi blwyddyn hyn, fel ffom grŵp, a fi gyda dosbarth Cymraeg i gyd. So, bod nhw'n siarad Cymraeg fi'n y dosbarth, mae yna ddwy fi'n credu mas o 26 o myfyrwyr sydd yn moyn wneud peth o'r gwaith yn Cymraeg, a maen nhw'n gweud bod nhw'n, achos mae'r opsiwn gyda nhw nawr, maen nhw'n fed up o ddim cael yr opsiwn, a nawr it's like a freedom of choice. So nawr maen nhw'n meddwl, right, yn opsiwn i yw it's my decision. Na pham fed up fi'n credu, oedd un o'r myfyrwyr wedi gweud, fed up o ddim yn cael opsiwn, a nawr mae'r opsiwn dyn nhw, maen nhw moyn, it's like a rebellion, na fel fi'n twmlo. A so fe'n cool, ydw e? Mae'n fab i nawr, mae fe'n mynd mewn i comprehensive nawr yn September, a oedd e'n gweithio fi ddo, fi'n mynd mewn i'r gyfrwng Saesneg. Wedys ti be? Pham wedys ti wedi gwneud popeth yn Cymraeg, ond mae'r opsiwn dy fi nawr os fi'n mynd i ysgol Rhydyman, a fi'n credu na beth yw'r opsiwn. Ie. A mae hynny wir, dydy, cos pan maen nhw yn yr ysgol, maen nhw'n cael cyn lleiad o dewis. Pan maen nhw'n dod ato ni yn addysg bellach, mae yna bach mwy o ryddid yn does. Mae yna bach mwy o nhw'n penderfynu be maen nhw am ddysgu, nhw'n penderfynu be maen nhw am wneud. So mae hynny bendant. Yn diddorol bod ti'n dweud nhw'n gweld ti'n cool, cos mae mab hynna gen i newydd cychwyn yn yr uwchradd, Lenny, a mae o'n dod adra, debyg iawn dwi'n meddwl, a dweud, all the big kids speak Welsh all the time, you know, Mum. A dwi jyst feddwl, ti ddim yn siarad Cymraeg efo ffrindiau? Na. Ond fel bod nhw'n mynd yn hun yn yr ysgol fan hyn yn Ynys Môn, fatha mae yn dechrau mynd yn fwy cool i siarad Cymraeg. So ie, mae'n anodd, fatha,
meddylfryd ar agweddau. Mae hynny yn rhywbeth da ni'n cystadlu yn erbyn trwy'r amser, dydy. Beth amdano ti, Liz? Os gen ti brofiad o gael dysgwyr Cymraeg yn eich dosbarth? I do have some Welsh-speaking learners in my class, yes, but they don't. And on the degree course that we teach as well, and they are given the option. Not in the accountancy AAT, don't tend to translate exams or anything into Welsh, which obviously it's a professional body, so there's nothing we can do about that. But on the degree course, but I've maybe a couple of them, but generally speaking, they don't do it. They don't submit work in Welsh, even though they're offered that translation services. Do you know why it is that they choose to do that? I think it's just, I suspect, I don't know, I've not asked them, but I suspect it's because they're outnumbered. I think because a lot, especially in Flintshire, there's the mix of Welsh speaking to English is much lower than it probably is in Gwynedd. Yeah. And I think that's something to do with that. I've got a friend on my PGCE class, and she sits next to me, and she said that she's a Welsh speaker. She has been since birth, and she doesn't feel comfortable in trying to do anything and speak anything in Welsh, and she's learning to be a teacher. So I think sometimes it's just that it is a confidence thing, isn't it? And the more people doing it around you will bring that out. So I think again, it's still a bit of a minority feeling, maybe in some areas. I would agree with that. I would definitely agree with that. And it's interesting that you say even that those feelings still persist with HE learners, because HE learners tend to be a little bit older and a little bit more self-assured. Yeah, she's older, yeah. But, yeah, interesting. Okay. So if we know that they're outnumbered and we know that they might feel a little bit reluctant, be da ni eisiau gwneud ydy dechrau ystyried pethau allan ni fod yn gwneud fel tiwtoriaid felly i drio i annog nhw. So wrth ystyried hynny a'r ffaith ella bod hyder yn rhan o'r broblem, a dim jyst y ffaith bod nhw ddim yn teimlo bod gennyn nhw'r sgiliau Cymraeg, a mae hynny yn digwydd weithiau. Ella bod nhw'n teimlo, Liz, nes di sôn am, they're outnumbered, so mae hynny yn effeithio ar eu hyder nhw. Ond weithiau maen nhw'n dod ato ni hyd yn oed grug o ysgolion cyfrwng Cymraeg, lle ella nad oedd Cymraeg ddim yn un o'r pynciau cryfa gennyn nhw, ac dydyn nhw ddim yn teimlo bod gennyn nhw'r sgiliau Cymraeg i fod yn dysgu am pynciau iechyd neu plymio neu tygau yn y Gymraeg. Dyn nhw ddim, yn enwedig os maen nhw'n dod ato ni i wneud pwnc sydd yn gwbl newydd, gwbl wahanol i unrhyw beth maen nhw wedi wneud yn yr ysgol. Mae hynny yn medru codi ofn arnyn nhw. Felly, gad i ni wybod, gad ni feddwl felly am sut da ni am trio kind of goresgyn y broblem yna. Felly, yn amlwg, erbyn hyn, sydd da ni diwedd mis Ionawr, da chi'n nabod y dysgwyr yn eich dosbarth gobeithio. Ond pan maen nhw'n cychwyn efo chi yn y colegau, sut da chi'n dod i'n nabod nhw? Sut da chi'n gwybod am y bobl sydd o'ch blaen chi wrth i chi ddysgu nhw? Liz? So how do I get to know them in the class? I think because I'm speaking to small groups and make sure that I interact with each student all the time and then make time to talk to them individually when maybe they're working on different things, that I can approach them and just like say over the period of time in teaching, I get to know each of them quite well. But you've got to ask questions and understand and try and see what they're like, really. Okay, so when you have those discussions with them around what they like and why they've started, why they've chosen the subject, wyt ti'n gofyn iddyn nhw am eu sgiliau Cymraeg? No, and I probably should. But I think that's because I'm not confident. I was discussing before how I'm doing a PGCE. I only started teaching last year. I'm from Manchester, so my Welsh is something I'm trying to increase. So
there is the Welsh speaker in my class. I've started putting Welsh subtitles on YouTube videos. I said to her, because I asked her, and I have asked the rest of them if when we did that, if any of them spoke Welsh fluently, and they said no. So I've encouraged her to try and review them with me, and so she can say, you know, just sort of bring that into the group, but influence the group, and she's happy to do that. So I'm starting to do that a little bit, but yeah, no, it's always been more of a sort of application process thing to know if they speak Welsh or not. Okay. Relationship. So, interesting then. So, os da ni'n ystyried pan maen nhw'n dod ato ni yn y cychwyn, yn enwedig i rhai sydd yn gwneud cyrsiau addysg uwch, maen nhw'n dod â lot o brofiadau bywyd, lot o brofiadau o'r byd addysg efo nhw, lot o baggage weithiau, a mae hynny yn rhan o'n swyddi ni fel tiwtoriaid ydy dod i nabod nhw fel bobl ynde, mwyn i ni fedru gefnogi nhw yn y ffordd ora posib iddyn nhw. Ond wrth gofyn y cwestiwn weithiau, ydych chi'n siarad Cymraeg, da ni'n mynd i gael atebion eitha gadarn ydw neu nac ydw. Cos os dydy bobl ddim yn teimlo'n hyderus yn eu sgiliau iaith nhw, bydden nhw ddim yn aml iawn yn deud bod nhw'n medru'r Gymraeg. So diffyg hyder neu maen nhw'n teimlo bod nhw ddim yn gwybod y geiriau sy'r cyfrifedd, efallai bydden nhw'n deud na bod nhw ddim yn siaradwyr Cymraeg. So mae'n werth ystyried reit yn y cychwyn os oes gen nhw unrhyw sgiliau iaith. So dwi'n gwybod Liz, ti newydd sôn bod ti o Fanceinion a bod ti ddim yn siaradwr Cymraeg rhugl eto. Ond os ydych chi'n feddwl am eich dysgwyr chi rwan, mae'n werth efallai ystyried pethau fel i ba ysgol eithon nhw, pa iaith oedden nhw'n siarad adra, achos fwy neu lai, yn enwedig os ydyn nhw'n dysgwyr o Gymru, mi fydd ryw faint o sgiliau Cymraeg ganddyn nhw. Okay? A mae gen pawb lefel a sgiliau gwahanol, ac mae rhan o gwneud y gweithgaredd yma hefo nhw yn edrych ar lle maen nhw rwan. So, fel hyn. So, addysg ôl 16, da ni eisiau gwybod lle maen nhw arni rwan o ran eu sgiliau Cymraeg nhw. Ond mae'n diddorol gweld sut oedden nhw cynt. So, pa iaith oedden nhw'n siarad yn y cartra pan oedden nhw'n tyfu fyny? Yn yr ysgolion gynradd, a wedyn yn yr uwchradd. Achos weithiau ydych chi'n ffeindio bod gennyn nhw sgiliau Cymraeg. Yn enwedig, Liz, os ydyn nhw drost 20 yn dod ata ti, ella bod nhw wedi bod i ysgolion cyfrwng Cymraeg, so ysgol Maes Garmon ella, ond dyn nhw ddim wedi defnyddio'u Cymraeg nhw ar stipyn o blynyddoedd, so bellach ddim yn hyderus. So na nhw dweud, oh no, I don't speak Welsh. Ond wedyn, pan wyt ti'n ystyried bod nhw wedi bod i ysgol cyfrwng Cymraeg, mae yna rhywbeth yna. So da ni eisiau manteisio ar unrhyw beth sydd ganddyn nhw. Ac os da chi'n gwneud y gweithgaredd yma efo ddosbarth llawn o ddysgwyr, mi fydd patrwm pob yn hollol wahanol. Hollol wahanol. So dwi'n ama, dwi'n mynd i bigo arna ti, Haf, cos dwi'n gwybod bod gen ti gefndir ieithyddol bach yn wahanol i fi. Ie. Ond ti eisiau siarad ni trwy dy daith iaith? Ie, felly yn y cartref, felly yn tyfu fyny, felly dwi wedi tyfu fyny mewn cartref Cymraeg, felly yn rhieni yn siarad Cymraeg, ond yn deud hynny, oedd ma'n rhaid i yn siarad Saesneg ar ochr dad, felly ers i fi fod yn ifanc iawn, dwi wedi bod yn eitha cyffyrddus yn ddwyieithog, felly oedden ni'n siarad bach o Gymraeg, ond oedd rhan helaeth o'r sgyrsiau yn Gymraeg. O ran ysgol gynradd wedyn, ysgol gynradd Gymraeg, ag ysgol uwchradd, bod i'n ysgol uwchradd ddwyieithog, o'n i yn y ffrwd Gymraeg. Felly
nath hynny newid unwaith nes i brifysgol. Nes i gwblhau hanner yng ngradd drwy gyfrwng y Gymraeg, yr hanner arall drwy'r Saesneg. Ac yn yng nghartre i fel oedolyn, dwi hefyd, mae hi'n aelwyd Gymraeg, felly mae partner i hefyd yn siarad Cymraeg, felly, ac yn y gwaith dwi yn y sgwrs, gan bod ni'n mynd ati i hyrwyddo'r Gymraeg, mae'r rhanhelaeth o'n waith i o ddydd i ddydd drwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Felly, sori Sian, mae'n siŵr bod hwnna jyst yn un llinell i ti yn y Ma' chat hynna'n yma. So, os ydyn ni'n fatha plota haf ar y graff, dwi'n yn mynd i gwneud, dwi'n safio fi gorau weipio fa. Os y ti haf, fatha syth ar draws fan hyn yn rwla, wedyn dip bach o 16 ella, ac yn ôl i fyny yn y top. Ie. Lle faswn ni'n plotio'n hun, hollol ffordd arall. Okay? So ges i yngenu a magu ar aelwyd gwbl Saesneg. Oedd yn nhad i yn medru'r Gymraeg, ond doeddan ni ddim yn siarad Cymraeg adre. Oedd o flaenath Ffestiniog 'di symud i'r Rhyl, felly nath o golli Gymraeg. So aelwyd a catra Saesneg. Ysgol gynradd Saesneg efo amball i wers Gymraeg. Cyfarchion dyddiau'r wythnos, ond dim byd mwy na hynny, really. So, ni wedi dweud bod fi'n mynd o ddim byd fan hyn, ella chydig bach fyma. Ysgol uwchradd, gwersi ail iaith yn y Gymraeg, so eto chydig bach mwy, ond ddim byd rhy gyffrous nes i mi gyrraedd lefel A. So felly, 6 dosbarth yn yr ysgol, dewis gwneud Cymraeg fel pwnc. So, mwy o Gymraeg, ond eto, o'n i mewn ysgol cyfrwng Saesneg. So, o'n i'n gwneud lefel A Cymraeg, o'n i'n cael gwersi Ffrangeg, gwersi Saesneg, gwersi Gymdeithaseg, i gyd trwy gyfrwng y Saesneg. Tan i fi fynd i brifysgol a gwneud gradd yn y Gymraeg. So, nes i wedyn symud i Fangor, gwneud gradd yn y Gymraeg, a wedyn oedd hynny yn yng ngalluogi i fedru byw a bod trwy gyfrwng y Gymraeg. Rwan, mae gennym ni catra cymysg, sef yn catra ddwyieithog, efo, so mae'r ddau ohono ni yn siarad Cymraeg, mae'n plant sy'n siarad Cymraeg, ond mae gennyn nhw 9 a 3 di-Gymraeg. Felly, fy mam i a tad yn partner yn di-Gymraeg, felly mae'n plant sy'n eitha cyfforddus yn y ddwy iaith. Ond mi faswn i'n ddadlau ella yn gryfach yn y Saesneg, gan bod nhw'n teimlo treulio gymaint amser efo nain. So, mae cefndir ieithyddol unigolion just o ran hynny, just wrth gymharu fi na haf. Mae'r ddwy ohonyn ni rwan yn gweithio o fewn byd sydd yn hybio hyrwyddo'r Gymraeg, sydd yn gwneud lot i annog bobl i ddefnyddio'u sgiliau Cymraeg, ond o gefndiroedd ieithyddol gwbl wahanol. Okay? Felly, yr take-home o hynny felly, fysa i beidio bob tro a gymryd dysgwyr ar ei gair, ac efallai ystyried beth ydy'r cymysgedd neu beth ydy'r hanes tu ôl i'r rheswm maen nhw'n dweud dwi ddim neu dwi yn siarad Cymraeg. Felly, pam mae gennych chi ddysgwyr sydd efallai yn ddi-hyder a da ni eisiau i annog nhw i ddefnyddio'u sgiliau Cymraeg, hyd yn oed os dydyn nhw ddim yn rhugl. Un o'r ffyrdd da ni'n medru gwneud hynny ydy ffocysu ar manteision dwyieithrwydd, felly the benefits of bilingualism. So mae hynny eto yn boster da ni wedi creu yn sgiliaeth blynyddoedd maith yn ôl erbyn hyn. Ond mae'r data dal yn gywir hyd heddiw, a mae rhywbeth allwch chi rhannu, allwch chi roed i fyny ar waliau'ch dosbarth, ond yn enwedig wrth i chi ystyried sgiliau cyflogadwyedd a paratoi bobl i'r byd gwaith. Un o'r bethau i nodi fan hyn ydy bod
bobl yn medru dderbyn 90% mwy o dal yr awr os ydyn nhw'n deall Cymraeg. Okay? 11% yn fwy os ydyn nhw'n medru dallt, siarad a darllen a sgwennu yn y Gymraeg. So mae hynny yn dweud, os ydyn nhw hefo unrhyw fath o sgiliau Cymraeg, siawns fydden nhw'n ennill fwy o gyflog. A mae hynny wastad yn taro catra yn eitha dda, dydy. So mae pawb eisiau fwy o gyflog. Ac wrth i ni ystyried yr swyddi yn yr sector gyhoeddus efallai, lle mae, yn dibynnu lle ydych chi'n byw, mae cyflogau yn medru fod yn uwch. So mae sgiliau Gymraeg yn hanfodol bwysig. Hefyd, dydy hi ddim yn arferol pan da ni'n ystyried y byd i gyd i fod yn uniaethog. Fod yn uniaethog, siarad dim ond un iaith, dim yr arfer, dim y norm ydy hynny. So dros 60% o boblogaeth y byd yn medru siarad fwy nag un iaith. Dwi'n gwybod mae lot o bobl yn dweud na Saesneg dy iaith y byd, ond mae rhywbeth i ni ystyried yn fanno. Mae lot o lefydd yn siarad fwy nag un iaith. Felly, da ni ar daith i gynyddu faint o Gymraeg sy'n cael ei defnyddio yn ein dosbarthiadau ni. Dim ots os da chi'n siarad Cymraeg ar y funud a'i beidio, a does dim ots os da chi'n hyderus yn eich Cymraeg ar y funud a'i beidio. Mae yna wastad rhywbeth allwch chi fod yn gwneud. Efallai eich bod chi wedi dod ar draws y bosteri yma yn eich sefydliadau yn barod. So mae hyn yn ffordd eitha syml o gael y Gymraeg i fewn eich dosbarthiadau. Lle posteri di rhaid mae yna coda QR ar y sgrin, ond hefyd pan gewch chi gopio'r cyflwyniad maen nhw'n hyperlinked i Google Drive fel lle allwch chi lawrlwytho printio nhw eich hunan. Ond just ffordd, so allwch chi fynd i'r habits o cyfarch eich dysgwyr chi yn y Gymraeg. Pethau andros o syml, just cyflwyno, so bore da, bob tro, ydych chi'n gweld nhw, gofyn os maen nhw'n iawn. A geiriau croeso. Opsiwn arall, fyddai roi chydig o adborth, a nawn ni edrych bach fanylach ar y busnes adborth yma yn y man. Mae yna hefyd bosteri fan hyn sydd yn sôn am gwestiynau syml, a mae yna 2 fersiwn o boster cwestiynau fan hyn. Mae yna un ar gyfer Cymraeg y de, so tafodiaeth y de, ac un ar gyfer y gogledd. Does dim lot o wahaniaeth yn nhw, ond mae yna chydig bach. Ond does dim ots, Liz, er enghraifft, os dwyt ti ddim yn teimlo'n hyderus bod ti'n darllen y cwestiynau sydd ar y post yna ac yn dechrau meddwl, o no, dwi'n methu gwneud hynny. Mae hynny'n iawn, cychwynna efo rhywbeth. Don't panic, okay? Don't panic. I think the greetings I could probably have a go at. The questions I'll have to, it's more the pronunciation than anything. Absolutely. Absolutely. And that's the thing, isn't it? It's about herio ag ymestyn, so stretch and challenge. Da ni isio i'r dysgwyr wastad cyflawni mwy. So we don't just want absolute basics. Da ni eisiau iddyn nhw'n wneud yn well bob tro. Ond mwyn herio nhw, weithiau, da ni angen herio'n hunan hefyd. So da ni angen herio ag ymestyn ni'n hunan i wneud chydig bach mwy na gyda ni'n gwneud ar y funud. Ac mae'n gwbl iawn i ni gyfadda. This is new to me, but I'm giving it a go. Mae dysgwyr yn ein parchu ni am gwneud hynny. Maen nhw'n croesawu hynny. Dydyn nhw ddim eisiau tiwtor sydd yn sefyll o flaen y dosbarth ac yn sych. Maen nhw'n parchu'r ffaith na da ni'n bobl fysa nhw ac yn dysgu pethau o hyd. Ac mae'n neis bod ni'n medru uniaethu hefo nhw. So da ni dal i ddysgu hefyd, a mae yna lot i ddeud am brofi'r ochr yna i ni'n hunan. Na dysgwyr ydyn ni yn ogystal â tiwtoriaid. Ond ffordd eitha hawdd, ond da ni am edrych ar yr adnodda rwan sydd ar y gael i'ch helpu chi. So eto, efo hyperlink i'r ddogfen yma,
So falle, da chi wedi dod ar draws yr booklet yma, so mae'r llyfryn yma wedi cael ei greu ar gyfer tiwtoriaid ac aseswyr mwyn iddyn nhw defnyddio bach mwy o Gymraeg efo'i dysgwyr nhw, ac mwyn iddyn nhw ddechrau defnyddio adborth cyfrwng Cymraeg neu adborth ddwyieithog ar gwaith eu dysgwyr nhw. Okay? A mae hynny yn gwbl hanfodol. Dwi eisiau bwysleisio'r ffaith yna. Yn enwedig ar gychwyn eich gyrfa dysgu, mae dysgu ag addysgu ag asesu'n ddwyieithog yn sgil yn ei hun. A mae yna lot o diwtoriaid andros o brofiadol sydd yn ffeindio dysgu ag addysgu ag asesu'n ddwyieithog yn heriol, ond da ni'n cymryd y camau i wella hynny. Ond mae ddwyieithog yn feddwl union hynny, sydd ddwy iaith, ac mae'n gwbl iawn i chi fod yn defnyddio ambell iair Cymraeg o fewn darn o adborth Saesneg. Mae'n iawn i chi defnyddio adnoddau fel hyn i gynnig brawddeg neu ddau yn y Gymraeg, ond gweddill yr adborth yn Saesneg. A mwyaf da chi'n mynd i'r arfer o cynnig a trio cynnwys rhywfaint o'r geiriau neu rhywfaint o'r brawddegau yma, yr hawsa eithi i ti ag iddyn nhw fel dysgwyr. So mae'r un sydd ar y sgrin fan hyn chydig yn old school fersiwn papur. So mae yna ddogfen PDF, allwch chi lawrlwytho, printio, cario gwmpas efo chi. Ond mae gynnon ni app. Okay? So os oes gennych chi Android neu iPhone, so un ar y ffôn a clyfar, mae yna opsiwn i chi lawrlwytho'r app adborth Sgiliaith. So mae app adborth Sgiliaith yn gwneud yr un peth ar booklet, ond mewn ffordd llawer iawn rwyddach i ddefnyddio. A be dwi'n meddwl ella, Liz, fyddi di'n ffeindio'n handi efo'r app i gymharu efo'r llyfr, ydy'r ffaith bod y geiriau a'r brawddegau yn yr app wedi ynganu i ti. So fyddi di medru clywed rhywun yn deud y geiriau. So mae'r app am ddim i chi lawrlwytho. Mae yna fideo yn yr cyflwyniad. Ond jyst i chi gael syniad o ran beth sydd yn yr app. Pan da chi'n agor yr app, mae gennych chi categoria, so mae'n gofyn os wyt ti eisiau rhoi brawddeg cadarnhaol, maen nhw wedi gwneud gwaith da, maen nhw wedi defnyddio ffynonella da, ydyn nhw wedi gwneud ymdrech dda, ella bod nhw ddim cweit wedi cyrraedd gofynion y dasg, ond rwyt ti eisiau canmol yr ymdrech maen nhw wedi rhoi i mewn. So mae'r brawddegau wedi sgwennu ar y sgrin i chi, ac yna allwch chi clicio arnyn nhw a clywed nhw. Clywed rhywun yn deud yr adborth cadarnhaol yna. Lle mae hynny yn andros o greu fel adnodd dysgu ac addysgu, ydy'r ffaith bod ti'n gefnogi ti fel tiwtor i gefnogi unigolion efo anghenion ychwanegol. Felly, os oes gennych chi unigolion yn eich dosbarth sydd yn siaradwyr Cymraeg rhugl, a mi fasa'n well ganddyn nhw clywed a gweld pethau yn y Gymraeg, mi allu di copio'r geiriau pan da chi'n sgwennu'r adborth. Os oes gennych chi unigolion efo ADY, ac maen nhw'n stryglo oherwydd dyslexia a falle i ddarllen, mae yna opsiwn i chi creu voice notes neu mute recordings neu loom videos yn defnyddio'r app i deud yr adborth iddyn nhw yn Gymraeg. So mae'n cefnogi unigolion efo ADY yn ogystal â'i sgiliau Cymraeg nhw. Ond dydy'r app ddim jyst yn edrych ar ymedreddion positif. Mae gen ti adeiladol, so adborth adeiladol, lle ti eisiau ddeud nhw, ti wedi gwneud job da fan hyn, mi wyt ti wedi gwneud cynnydd, ond mwyn cyflawni'r gofynion, mae angen i ti. Okay? Neu rwyt ti wedi gwneud defnydd da o ffynonella,
ond cofio bod angen i ti gyfernodi. Mi wyt ti wedi mynd ati i gwblhau'r aseiniad yn dda, ond mae yna rei cwestiynau heb ei ateb. Eto, opsiwn yn fanno i chi glywed nhw'n cael ei ddeud. Mae yna ambell i sylw yna ynglyn â mae angen i ti, a chydig o bethau, da ni fel tiwtoriaid yn dueddol o ddeud, so mae angen i ti orffen dy waith. Mae angen i ti sicrhau dy fod yn cyflwyno dy waith ar amser ac yn y blaen. Mae yna opsiwn hefyd ar be dwi'n licio yn yr app ydy'r opsiwn i bersonaleiddio. So mae yna opsiwn i chi ychwanegu brawddegau, ymadroddion geiriau eich hunan ac i ofyn i ffrind neu gydweithiwr recordio'r llais. So eto mi fydd gen ti fersiwn llafar ac ysgrifenedig o'r adborth neu'r ymadroddion da chi fel unigolion yn defnyddio o hyd. Cos os ydych chi rhywbeth fatha fi, dwi'n dueddol o gychwyn yn adborth ysgrifenedig yn yr un ffordd bob tro. Sef diolch i ti am gyflwyno dy waith, rwyt ti wedi drio'n galad, cyn i fi fynd ati i bersonaleiddio, edrych yn fanylach ar beth sydd angen iddyn nhw wneud. Felly, ystyriwch defnyddio'r app, beth sydd yn andros o handi, yn enwedig os ydych chi'n diwtor sydd yn caniatáu ffonau symudol neu iPads neu math yna beth yn eich dosbarth. Mae'n gwbl symudol. Mae o ar eich ffôn, mae o gynnwch chi o hyd, so mi allwch chi just mynd at yr app a cael gefnogaeth uniongyrchol yn syth pan da chi angen o. Ac mi fydd dysgwyr yn dod i arfer yn gyflym iawn efo gweld geiriau Cymraeg ar eu gwaith nhw, a mi fydden nhw'n dod i arfer efo clywed ti'n defnyddio geiriau Cymraeg. Ac efallai wedyn i'r dysgwyr hynny sydd ddim yn hyderus, efallai rhai fel oedd Grig yn sôn, maen nhw wedi bod mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg, dyn nhw ddim eisiau astudio rhagor yn y Gymraeg, ond maen nhw'n clywed ti'n trio a mi na nhw barhau. Okay? Felly, tips bach yma no ynglyn â be allan ni wneud fel tiwtoriaid. So mi allan ni cynnig adborth dwyieithog iddyn nhw, mi allan ni cyfarch, mi allan ni gofyn cwestiynau. Ond fwy na ddim byd, be maen nhw'n deitha chi ar eich cyrsiau TAR ydy na dim chi fel tiwtoriaid sydd i fod i wneud rhan fwyaf o'r gwaith fan hyn. Da ni eisiau'r dysgwyr cymryd rhan, a da ni eisiau iddyn nhw gwneud rhywfaint o'i gwaith yn y Gymraeg lle mae hynny'n bosib. So ar y funud, Liz, nes di sôn bod gen ti dysgwyr cyfrwng Cymraeg yn eich dosbarth, ond ar hyn y bryd dydyn nhw ddim yn cyflwyno eu gwaith yn y Gymraeg. Yes, that's right, yeah. Yeah? So wyt ti'n meddwl ar ôl ystyried, byddai'n rhannu chydig mwy o weithgareddau a adnoddau efo ti yn y man, ond ar ôl i ni dechrau ystyried, wel, falle bod gen nhw ryw fath o Gymraeg yna, neu maen nhw yn siaradwyr Cymraeg, ond dyn nhw ddim eisiau deud na nhw di'r unig un yn dosbarth. Oes unrhyw beth wyt ti'n meddwl ar ôl gwrando arna fi a Grig yn siarad pnawn yma, fysa ti'n medru newid i trio cael nhw i wneud rhywfaint o'i gwaith yn y Gymraeg? I think definitely I've just downloaded the app. Definitely, yeah, introducing it more, maybe written as well, and when I do mark the work and take and then speak to them, and maybe encouraging her to come up and when they do presentations to use some Welsh within that, and so build it up slowly really. What I don't want them is to try and stand in front of the class and speak Welsh and nobody understands them. So yep. I can see that being a difficulty as well. Absolutely, absolutely. A fel dwi'n sôn, mae'n her i ni fel tiwtoriaid profiadol i ddysgu'n ddwyieithog. Dim pob siaradwr Cymraeg, neu dydy bob siaradwr Cymraeg rhugl ddim yn medru ddysgu'n ddwyieithog. Mae'n sgil.
ac dydyn nhw ddim bendant yn medru gwneud ti i safon uchel. Felly, os da ni'n cydnabod y ffaith bod hi'n anodd i weithredu'n ddwyieithog i unigolion proffesiynol a phrofiadol, mae rhaid i ni ystyried hynny pan da ni'n gosod tasgau i'n dysgwyr ni. Okay? Da ni eisiau iddyn nhw dod i ddall bod y Gymraeg yn ddefnyddiol a bod y Gymraeg yn bwysig ac o fydd iddyn nhw yn eu gyrfaoedd nhw, ond da ni ddim eisiau codi ofn arnyn nhw a da ni ddim eisiau creu sefyllfa lle maen nhw'n teimlo bod nhw'n siarad Cymraeg i gynulleidfa uniau Saesneg a be 'di'r pwynt. Okay? Da ni ddim eisiau creu sefyllfa annaturiol. Felly, cwpl o bethau i ni ystyried wrth i ni ddysgu. So, da ni wedi sôn am chydig o'r manteision, so mwy o gyflog. So, mae'n gwbl normal i fod yn siarad mwy nag un iaith. Mae yna llai o siawns gewch chi dementia pan ydych chi'n siarad fwy nag un iaith. So, efallai os ydych chi'n dysgu unigolion yn yr oedran so 14-19, fi neu moch gyda nhw am dementia, fydden nhw ddim yn poeni am bethau felly. Ond os ydych dysgwyr chi bach hynach, ella fydden nhw wedi dechrau meddwl am aros yn iach a trio osgoi bethau felly. Ond so mae'n bwysig ystyried yr manteision i holl manteision i fod yn ddwyieithog, ond hefyd mae rhan o hyn arno ni, so da ni eisiau gwneud y dysgwyr teimlo'n cyffyrddus. Da ni eisiau cychwyn efo un neu ddau beth, so da ni eisiau ddeutha nhw, does dim ots os da chi'n gwneud camgymeriad, does dim ots os da chi'n camdreiglo, does dim ots os da chi'n cyflwyno yn y Gymraeg a da chi'n anghofio'r gair Cymraeg ac eisiau dweud rhywbeth yn Saesneg. Mae hynny'n gwbl iawn. So, da ni eisiau gwneud nhw teimlo'n cyffyrddus. Da ni eisiau canmol nhw am roi'r ymdrech i mewn. Yn enwedig, Liz, oedd ti'n sôn, cwpl yn siarad Cymraeg, rhan fwyaf ddim. So, da ni eisiau rhoi lot o ganmoliaeth i'r rhai sydd yn medru'r Gymraeg am gyflwyno'n ddwyieithog, ond os oes gen ti unigolion yn y dosbarth sydd ddim yn siarad Cymraeg o gwbl, ac yna'n trio rhoi amball i air i fewn i gyflwyniadau, so hyd yn oed os da ni jyst yn sôn am rhifau neu teitla i bethau, da ni eisiau fod yn dweud da iawn ti am drio. Ond, yn y ffordd, so eisiau meddwl fwy fan hyn am eich dysgwyr cyfrwng Cymraeg, cos da ni bobl clen yn addysg bellach, a da ni yn tueddu i roi lot o ddewisiadau iddyn nhw a gofyn, ydych chi eisiau gwneud eich gwaith chi yn y Gymraeg, a maen nhw fel oedd Grig yn dweud na, dwi wedi gwneud bob dim yn y Gymraeg yn yr ysgol, dwi wedi cael llawn dymol. Thank you very much, no more. Mae'r rhai ohonyn nhw efo resymau andros o ddilys dros peidio dewis gwneud pethau yn y Gymraeg. Felly unigolion sydd yn astudio cyrsiau amaeth gynnon ni fan hyn yn dod o ffermydd cefndiroedd gwbl Cymraeg a mae sgiliau Saesneg nhw yn enwedig ar lafar yn wan ofnadwy. Ond maen nhw'n gwybod bod nhw'n mynd i brifysgol yn Lloegr blwyddyn nesaf. Felly maen nhw angen ag isio gwella eu sgiliau Saesneg. So mae yna weithiau rhesymau andros o ddilys dros y dewis iaith maen nhw'n gwneud pan maen nhw efo ni yn addysg bellach. Ond be da ni ddim eisiau ydy bod nhw'n colli'r sgiliau sgennyn nhw'n barod. So da ni eisiau iddyn nhw wella eu Saesneg nhw, ond da ni hefyd eisiau cadw eu Cymraeg nhw. A mae hynny'r un peth i'r rhai efallai sydd ddim yn poeni am dysgu'r Saesneg, ond maen nhw jyst wedi cael llawn bol efo'r Gymraeg yn yr ysgol. So, da ni eisiau trio annog nhw i gadw'r sgiliau yna. So, yn hytrach na bod mor ffeind a gofyn be wyt ti eisiau gwneud yn Gymraeg, wyt ti am roi cynnig ar rhywbeth na, oce, ffain. Bod ni dweud, be wyt ti'n mynd i wneud yn y Gymraeg? Y ffordd da ni'n geirio'r cwestiwn. So, da ni ddim eisiau fod yn gas, ond da ni eisiau fod bach mwy gadarn yn y ffordd da ni fel tiwtoriaid yn geirio'r cwestiwn yna. So pa ran o'r dasg yma wyt ti'n mynd i wneud yn y Gymraeg? A dwi ddim yn gofyn gorfodi nhw i wneud tasgau cyfan yn y Gymraeg.
Ond be dwi'n dweud ydy, roi'r be da ni'n cael yn the active offer, de, so'r cynnig gweithredol yma i gwneud rhywbeth yn y Gymraeg. So just un darn, ateb un cwestiwn mewn aseiniad, i drio cael nhw i dod i arfer efo sgwennu yn Gymraeg, bod nhw yn dod i teimlo'n hyderus ynddyn nhw eu hunan, bod nhw'n medru gwneud y pwnc newydd yma yn y Gymraeg. Ac mae'n hollol iawn iddyn nhw gwneud camgymeriadau. Hollol iawn. Yn enwedig efo'r ysgrifennu yn y Gymraeg, mae unigolion yn tueddu fod yn llai hyderus. So os oes gen ti opsiwn, Liz, nes ti sôn am gyflwyno flaen y dosbarth, os mae yna opsiwn iddyn nhw gwneud unrhyw rei o'r meini prawf ar lafar, neu trwy cyflwyno gwaith, neu gwaith prosiect, neu gwaith aseiniad, lle mae gen nhw amser i feddwl, mae gen nhw amser i baratoi, mae gen nhw amser i feddwl am bethau yna da ni eisiau fod yn annog nhw i wneud. Ond dwi yn gwybod bod hynny yn medru fod yn heriol, ac Liz, nes di sôn am yr AAT, a fod yr AAT ddim ar gael yn y Gymraeg gan bod ti ar gael trwy corff broffesiynol. Yeah, the exams aren't available. As far as I'm aware, I've been told the exams are not available in Welsh. No, because they go online and sit an online exam, you see. They do. They do. Yeah. Ac yn anffodus, gymaint faswn i a haf yn licio i bob un cymhwyster yng Nghymru bod ar gael yn y Gymraeg i bawb, tydi hynny ddim yn wir. Mae yna gymaint mwy ar gael rwan na be oedd pan nes i gychwyn yn y sector, ond mae yna rhai ar gael. So yn gyntaf un, be da ni isio ydy gwirio pa gymwysterau sydd ar gael yn y Gymraeg. So Liz, os wyt ti'n dysgu AAT trwy AAT, mae'r cyrsiau yna gan ei bod nhw'n cael ei lledaenu a'i gweinyddu gan corff broffesiynol, dydyn nhw ddim ar gael. Ond mae'n bwysig bob tro, os ydych chi'n dysgu cyrsiau newydd neu cyrsiau gwahanol, neu mae'r cyrsiau, os ydyn nhw'n mynd trwy broses ail gyfrestru neu ail ysgrifennu neu tendro i gael cyrsiau newydd. Mae'n pwysig ystyried, oes na fersiwn Cymraeg ar gael o hon? Felly mae yna dulliau gwahanol i ni wirio hynny, so mae gennym ni wefannau fan hyn. Dwi ddim yn mynd i clicio arnyn nhw i ti, Liz, cos dwi'n gwybod tydi AAT ddim yn y rhestr. Ond beth sydd gennym ni fan hyn ydy gwefannau Cymwysterau Cymru, Sitting Guilds ac Ydych, sydd yn sôn am yr holl gyrsiau. So mae yna fas data yn fanno yn sôn am yr holl gyrsiau sydd ar gael cyfrwng Cymraeg. So mae wastad werth wirio, yn enwedig os ydy rhywun yn gofyn i ti gwneud unrhyw gyrsiau newydd neu dysgu rhywbeth wahanol. Mae wastad werth checio yn fanno. Ond, bod ni'n gwybod bod arholiadau AAT ddim ar gael yn y Gymraeg, felly yr asesiadau crynodol yma diwedd y cwrs, dy'r arholiadau i bob uned ddim ar gael yn y Gymraeg. Ond, wyt ti, Liz, yn gwneud asesiadau ffurfiannol, so'r formative assessments, y pethau lle da ni'n gwirio gwybodaeth, da ni'n checio bod nhw'n dallt trwy gydol y cwrs? Not currently, but Okay. that is something I could bring in, yes, definitely. Okay. Yeah. Dwi'n mynd i ofyn i ti feddwl am rhywbeth fan hyn. Okay. Pan dwi'n gofyn am asesiadau ffurfiannol, so the formative assessments, ag mi wyt ti'n sôn bod nhw'n rhywbeth fysa ti'n medru ceisio cynnig, meddyliwch, wyt ti'n cwestiynu'r dysgwyr yn eich dosbarth yn ystod eich wersi chi? Yes, I do, yes. Ydych dysgwyr chi yn ysgrifennu atebion i gwestiynau byr, neu sgwennu ar Padlet, neu post-it notes, neu whiteboarding software, neu rhywbeth felly? So, yeah, I do a mixture of things. So we'll have written answers, especially on the theory. So I'll use
they'll have whiteboards that they do group work and write their answers on, or I'll do quizzes. So I could incorporate some Welsh into using quizzes, couldn't I? Yeah, absolutely. A dyna'r peth pwysig I gofio fan hyn. Dydy asesiadau ffurfiannol ddim bob tro yn ffurfiol. So they may not be formalised assessment activities, if you like. Ond bob tro I ti'n gofyn cwestiwn i'r dysgwr, neu ar y ddiwedd y wers gofyn iddyn nhw, can you give me 3 things you've learnt today? Mae heini I gyd yn gyfleoedd asesu, maen nhw'n dillad da ni fel tiwtoriaid yn defnyddio I wirio ydy'r bobl ma wedi deall be dwi wedi ddeutha nhw heddiw. Ydyn nhw'n dallt y pwnc. Okay? Hefyd, dwi ddim yn sicr efo'r AAT, mae'r rhai tiwtoriaid fan hyn yn gwneud tasga chydig bach mwy ymarferol. Yeah, there is. I mean, the exams are questions online, but we do a lot of case study work, so like scenarios, if you like. So like yesterday, I printed out one, a group that worked in groups on a scenario that takes them through different stages of the accounting process that we're looking at, if you like. Okay. But yeah, so I don't see why that couldn't be translated. Yeah, so dyna'r peth, da ni eisiau meddwl am y pethau bychan bob tro. So da ni eisiau gwneud unrhyw beth, does dim angen poeni ar y funud lle wyt ti, Liz, ar dechrau dy yrfa dysgu. Mi eisiau ti fod yn poeni am gwneud bob dim yn uniaith Gymraeg. Mi eisiau meddwl am y gyfleoedd bach na. Oh, well, I could put a couple of Welsh sentences in that case study, or actually, if they're doing a case study a maen nhw'n gweithio ar yr astudiaeth achos na fel grwpiau, ydy'r siaradwyr Cymraeg efo'i gilydd? Ydyn nhw'n cael cyfle I drafod yr astudiaeth achos yn y Gymraeg? Wyt ti'n annog nhw I wneud hynny? Don't see why not. Yeah, cos mae yna sgiliau iaith eraill yma. Mae gen ti sgiliau trawsieithu, so maen nhw'n trafod yr astudiaeth achos efo'i gilydd. Ond yna mae gofyn iddyn nhw adrodd yn ôl I ti ac i'r dosbarth yn y Saesneg. So eto, sgiliau iaith gwbl gwerthfawr. So, yr top tip allai roed I ti, Liz, don't overthink this. Don't overthink it. So'r pethau bach. Oeddwn i'n gwneud weithiau, yn enwedig os o'n i'n gwybod bod un o'r pynciau yn eitha heriol, a gofyn iddyn nhw, un peth wyt ti wedi dysgu, un peth wyt ti'n stryglo I ddeall, neu un peth wyt ti'n ffeindio'n anodd, ac un peth fas ti'n fodlon dysgu rhywun arall. Okay? A dim ots gen I pa un, ond dwi eisiau chi sgwennu un o'r pwyntiau yna'n Gymraeg. Cos o'n i'n gwybod na dim ond un gair oedd o medru fod. So, easy, really hard, need more help, happy to teach somebody else. Felly fyswn i'n gael pethau fel communication, really easy. Sy'n nhw'n dweud the respiratory system, really difficult, need loads more help with this. Hapus I ddysgu rhywun arall, iechyd a diogelwch. And they just write 3 words on a post-it note. Does dim angen fod yn lot, a mi allan nhw fod yn defnyddio geiriau wyt ti wedi cuddio yn strategol yn eich cyflwyniadau. A does dim byd yn stopio ti gofyn i'r siaradwyr Cymraeg. Olwch, dwi wedi ffeindio allan beth ydy'r geiriau allweddol ar gyfer yr uned yma. Ac mae yna 5 gair allweddol i'r uned hon. Newch chi dweud nhw yn uchel I mi. A gofyn i'r dysgwyr cymryd rhan. Gofyn i'r dysgwyr dweud nhw. A gofyn iddyn nhw wedyn helpu eraill I ddeud nhw. So, a mae'n gwbl iawn, maen nhw wrth eu boddau pan da ni fel tutorial dweud nhw, oh, can you say that again? I didn't quite get that. It makes us human. So give that a go. So dwi yn mynd sôn am hynny ta,
ydych chi wedi dod ar draws yr geiriaduron yma neu'r apia yma o'r blaen? The bottom one, gyda'r. I've Okay. got that one. Yeah. You've got that one. Do you Yeah. use it? I've used it a couple of times. It's a bit clunky. Yeah. It's just me. It's a bit hit and miss. Dwi'n meddwl bod hi'n well ar Android nag ydy hi ar iPhone. O be dwi wedi clywed. I don't know. So mae app geiriaduron yn app i'ch ffôn sydd wedi seilio ar yr app sydd yn rhan o'r pecyn cysgur. Mae'n really handy, cos mae fath o'r app adborth, mae o gen ti o hyd yn eich ffôn, chi jyst yn medru gwirio. Be sydd yn medru fod yn handi efo'r app ydy'r ffaith bod o'n deitha ti, ac yn ewedig i ni fel siaradwyr Cymraeg, mae'n deud os ydy'n gwrywaidd, fenywaidd, os mae eisiau treiglo, be di'r lluosog, so mae'n handi fel yna. Ond os oes gennych chi sgiliau Cymraeg sylfaenol, mae rhestr eiriau ben ei hun weithiau. Does dim llawer o ddefnydd, dych chi ddim yn gwybod pa un i ddewis. Mae'n siŵr bod yna achosion wedi bod les lle mi wyt ti wedi mynd ati i chwilio mair ac wedi dod ar draws rhestr hir a feddwl, oh god, I don't know which one of these to pick. Dyna lle, ac ewch ati, dwi jyst yn ymwybodol o'r amser, i chwilio ar y termiadau addysg pan mae haf yn anfon copi. Be sydd yn andros o handi efo'r termiadau addysg ydy'r ffaith bod chi yn medru cymwch chydig bach amser i chwilio a chwarae gwmpas efo'r termiadau addysg. Mae'n rhoi word of the day. Mi allwch chi toglo'r Gymraeg i'r Saesneg. Ond pan da chi'n mynd i search for a term, da chi'n cael random words hefyd, da chi'n medru ffiltro nhw. So mi fedri di just pwyso business, finance and economics. Felly, doro gair cyfrifedd i mi. Profit. Okay. Iawn. So dwi'n mynd i tynnu'r ffilter am fyny bach a gwneud search. Okay. A dwi'n cael yr holl opsiwn yma. Sydd yn feddwl, what on earth are all of these? Okay. So mae gen ti fyny, so profi. Ond mae'n dweud to check, to prove, to test, to assay. What's all that about? Okay. Ond mwyn lleihau'r peryg bod chi'n mynd i gael gymaint o opsiwn, da chi'n medru ffiltro nhw, a mae o yna. Okay. A mae'n deitha ti o dan fo o ba eiriadur mae hynny wedi dod. So os ti'n gwybod bod ti'n chwilio am derm mathemateg i wneud efo'r economi ac yn y blaen, so mae hynny'n pretty safe bet, dydy? Yeah, it's pretty safe bet. It tells you which part of the noun. Mae lot ohonyn nhw, ond ddim bob un efo fysa speaker kind of symbol o dan nhw, ac yna efo'r rheini, da chi yn medru clywed nhw yn cael ei ddweud. Ond ie, mae'n eitha handi. Dwi'n licio'r termiadau addysg. Be sydd ddim yn y cyflwyniad, ond sydd yn handi i gael. So, mae gen ti pethau fel Microsoft a Google Translate. Mae'r rheini'n iawn fel lle cychwyn. Os dwi ti ddim yn sicr, falle ysgoi nhw am rwan, lle wyt ti arni ar y daith. Ond o ran unigolion sy'n medru Gymraeg, ond ddim yn hyderus i ysgrifennu, mae'r teclyn a cyfieithu yna fel lle cychwyn, ond mae angen prawf allan unrhyw beth sy'n cael ei gynhyrchu gen Google neu Bing Translate. Mae angen checio bod y Gymraeg yn gywir. Achos da chi'n cael pethau andros o od weithiau. Andros o that, yeah, dyn nhw'n ffitio mewn i'r destun. And he just words to the wise yn fanna. Okay?
Okay. Mae hein hefyd, efallai ddim mor addas i ti, Liz, efo'r criw addysg uwch. Mae hein efallai chydig rhy syml, ond mae hein i gyd yn gweithgareddau enghreifftiol. Use Kahoot. Mae hwn yn enghraifft o Kahoot sydd efo term, so mae'r cwestiwn yn y Gymraeg a'r Saesneg, ond mae'r atebion yn Gymraeg yn unig. Neu fedri di roi cwestiwn i fewn, so da ni'n gwybod o edrych ar y termiadur addysg, na elw ydy profit. So fedri di roi cwestiwn i fewn sydd yn dweud, what is the meaning of the word elw? And then you give your answers in English. So ma' nhw'n dysgu'r geiriau allweddol. Mae yna rhai so word searches ella ddim mor addas i HE. Ond sbiwch chi, mae'r code crackers yn eitha diddorol weithiau. Maen nhw'n medru fod yn eitha heriol, rai fi ddweud. But again, you can get your students to create some of these activities for you, Liz. Yn ymwneud criw Cymraeg, rhowch tasg iddyn nhw, tasg ymestyn. Okay, da chi wedi creu hwn, da chi wedi gorffen y gwaith nes i ofyn i chi. Beth am i chi fynd ati creu Kahoot? Because anything that means less work for you is absolutely the name of the game. Ond y peth ola, cyn i mi adael, mae hein yn links i Google Drive, Liz. A just rhywbeth i chi ystyried, okay? So berfa asesu ydy'r rheini, okay? Ac yn y Gymraeg mae gennym ni'r, the infinitive sydd yn dod yn, dyna be fydd yn y geiriadur, so the verb to define, yeah? Ond wedyn, so dyna sydd fan hyn yn y coch, define, diffinio, a wedyn mae gennych chi'r geiriau gorchmynion, so the command verb, so when we're asking all of the class to do it, or just one person, mae rhain yn andros o handi weithiau i gael i roi'r dysgwyr Cymraeg yn enwedig i rheini sydd wedi bod mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg. Hyd yn oed os dydyn nhw ddim eisiau gwneud eu gwaith yn y Gymraeg, os da chi'n ffeindio pan da chi'n marcio eu gwaith nhw, bod nhw ddim, mae'r ateb kind of yno ond ddim, ag ti yn ysgrifennu adborth fel, mae angen i ti egluro mwy, mae angen i ti disgrifio beth ydy ystyr hyn. Lle ti'n ffeindio, maen nhw'n nodi fo. They'll give you a really brief definition of something, but there's not a description in their answer. Falla na bai deall yr geiriau asesu ydy o. They haven't quite understood the assessment verb in English. So weithiau, gweld y geiriau asesu, y berfa asesu, yr sgiliau yna sydd ei angen arnyn nhw, you might find that they succeed a little bit better with their assessment tasks. Ond mae wastad yn handi cael y ddau, cos da ni'n gwybod bydden nhw ddim yn gweld y Gymraeg yn yr arholiadau. So, rhywbeth i ystyried. Okay? Felly, whistle stop tour through this. Absolute whistle stop tour. Ond beth swn i yn licio i ti feddwl am ar ôl i ti orffan heddiw yma, ydy rhywbeth da ni wedi trafod, neu ti wedi clywed Greg yn sôn amdani, lle mae hi wedi rhoi cynnig ar rhywbeth yn y dosbarth a mae wedi gweithio neu ddim. So ni'n licio i ti ystyried rhywbeth fedri di gwneud dyda ar ôl hanner tymor i drio cael eich dysgwyr cyfrwng Cymraeg, y siaradwyr Cymraeg yn y grŵp, i gwneud rhywbeth yn y Gymraeg. Ro her i ti dy hun, fel ti am wneud.